Governu kongratula atleta husi modalidade taekwondo Dojang Kone ne'ebé hatudu ona prestasaun di'ak iha NTT Open Tournament ba daruak iha Kupang, Indonézia. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, hato'o parabéns ba atleta sira-ne'e bainhira hasoru malu iha salaun MJDAC Lecidere, Dili, sesta-feira, loron 9 fulan Agostu tinan ne'e. Governante ne'e husu ba inan-aman sira tenke fó korajen ba oan sira bainhira hakarak sira-nia oan sai atleta ne'ebé di'ak no kualidade, tenke hadook an husi ransu livre, tanba se lae bele estraga sira-nia futuru nu'udar atleta profisionál. Husu mós ba atleta taekwondo tenke metin no mantein iha modalidade taekwondo, labele haksoit tun sa'e ba modalidade sira seluk. Se imi hakarak sira sai atleta ne'ebé di'ak, ita tenke korajen. Liuliu fatin treinu ne'ebé di'ak, treinadór di'ak, fasilidade di'ak, imi inan-aman sira kuidadu sira-nia dixiplina. Agora ki'ikoan hetan prestasaun, tenke konsistente atu prepara sira ba iha ne'ebé. Se to'o tanba ita Timor ne'e iha problemas. Nos problemas, mas ne'e pasti harus ita-nia edukasaun. I kuandu hanesan ne'e hetan di'ak, prosesu to'o SMT, 9 nian ona, SMA 12 nian ona, entaun komesa loos sa'e lae. Tun. Loos ne'e idade ida komesa husi ki'ikoan ne'e komesa, matan 20 sa'e, 26 ba. Só pensiun ba 30 e tal ba, komesa tun, oke. Se bele sin, tanba kestaun de idade. Maibé ita dala ruma susar, boot tanba. Sa'e, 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 to'o karik ita sai do que. Ne'ebé, edukasaun, ne'e? Além de mais treinadór sira, mas pai-mãe sira, pai ne'e. Osan ne'e la'ós problema. Osan ne'e la'ós problema. Mas komu imi barak tiha batas, imi tanba kuba, kuba. Komu imi barak tiha batas ne'e, lalu saya nessa, ita iha entre rider ne'e, la'ós ema barak. Ne'ebé di'ak, kondisoens balu ita iha, ita bele bá privadu, ita bele bá estadu nia apoiu, ne'e di'ak. Ne'ebé ba, Mosoko, Mosoko, Misoko, sira. Ne'ebé, se imi hakarak konsistente iha desportu taekwondo, tenke sériu. Labele hanesan balu hakarak taekwondo, sira halai fali ba silat, sira halai fali ba futeból, sira halai fali ba voli, berapa. Prezidente KONI Timor-Leste, Oscar Lúcio, informa, husi Dojang KONI mai aprezenta rezultadu ne'ebé sira hetan iha eventu NTT Open ba daruak ne'e, i sira hetan medalla hamutuk 30, kompostu husi osan-mean iha 11, medalla osan-mutin hitu, no metan hitu, i atleta mane ida sai mellór atleta iha eventu ne'e. Ohin loron, no Dojang KONI Timor-Leste mai aprezenta rezultadu ne'ebé ke ami hetan iha KEJAKI NTT Taekwondo Open Tournament daruak iha Kupang, Indonézia. I Dojang KONI ne'ebá hetan medalla totál 30 medalla. 16 medalla osan-mean. Depois, osan-mutin hitu, no osan-metan hitu. Ne'ebé, ho koleta 30 medalla ne'ebá, Dojang KONI sai hanesan mellór ekipa, segundu mellór ekipa, segundu mellór ekipa. I depois be, atleta Dojang KONI ida mane hetan mellór atleta iha eventu ne'e. Mane 30, mane 31, feto 27. Ne'ebé totál ekipa 50, tanba iha treinadór na'in-rua, no mós responsavel na'in-rua. Fundus ami hetan mai husi MJDAC, no mós prezidente. Gabinete prezidente. Entretantu, totál atleta ne'ebé bá partisipa iha eventu refere husi Dojang KONI hamutuk ho responsavel iha na'in 50, kompostu husi atleta mane na'in 29 no feto na'in 19. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.